Adda ditoy ti maysa nga tao nga nakbuan ti kinapakumbaba. Maysa kadagiti maibilang nga adaan iti kinapakumbaba. Tati kinapakumbaba ng absat isod daytoy ti insagot na iti Dios. Isu nga ti Dios sinagutan namin. Ijay banag na isu adinawat na may panggap di makununa at kinasiri. Ngam na ito'y nasagot ti Diyos kinkwana. Ado na gitagsag sa runsog. Ado na giti mangtugmar. Kung ado na giti agaw-awag iti Diyos. Kinuna ti manursuro tayo. Nga ado na giti agaw-awag iti Diyos. Ngam, dagitoy kadi, mayan nato kinapag-iso kadi, iti isuro ti Diyos, manipod ti tao, nga ti Diyos nga awagan tayo, kat iso kadi, imang isarakan. Ta dito'y libro, iti Proverbio Kapitulo 1, versikulo 28, kastoy iti mabasa. Iti kasta awagan dakto, ngem jakto sumumbat, birukan dakto asikagalagan, ngem jakto, di dakto, masana. Kalaksan, adda balikas ditoy, dayay sao, nga awagan da. Ngumapay, nga saan nga sumbatan ti Diyos, ti tao maumaw-awag kinkwana. Kuna ti manursuro tayo, agtapos tumalan na ito'y nadawin. Ti saludsod, ti kandam, itunag, ti santuaryo, ti apo, at dakadim pamanagnag ang makita nga sika, kat pudno ang maibilang ka, nga iti panagdaw-dawat mo iti Diyos, apag iso ka din, iti kasasaad, ti kinatao. May isa ka sa tunsod kakapsat. Iso ka kinunana. Iti kasta awagan dakto. Ngumjak to sumumba. Apan nga saan asumpatan ti Diyos iawag itao. Ti tao kakapsat kumawawag kinuwana. Saan nga pag-iso. Kaya jay adda, di jay unag, di kasasaad, di kinatao na. Tanayay aramin na may subadi. Ijay, pagayatan ti Diyos na umaukawagan na. Isu nga kinuna ti Diyos kakapsat kinagayan. Ngam di dakto masarakan. Asi kaganet gad. Ngam siya ganagad ng dinak to masarakan. Kaya't na masawan kakapsat kinagayon. Ado kag berbirok iti Diyos kadagitoy nga alam. Ngam saan man. Ngamayan nato ti kasasad. Iti bukod da at kinatao. Iso nga ti Diyos kinunana. Saan nanto nga singubatan. Iti tiyempo nga ti tao kag berukan na. Iti Diyos saan nanto nga masarakan, apay ay ayatan na kapsat, tati kapuna, dagiti tattao mamawawag kinkwana, awan ti Diyos kadakwana. Isu nga dito libro iti Rod, Kapitulo 27, versikulo 9, kastoy tumabasa ay ayatan ang kapsat. Job Kapitulo 27, versikulo. Kapitulo 27, versikulo 9, kulanan. Ti Ti Diyos, dinggan nang tuaya,
iti asod na, intundungtan tiriribok kinkuana. Dito'y napintas nga balikas sa ludsod, intun tiyempo nga titaw kat umay, itiriribok tibiyag na, umay itiragsak itibiyag na kat umawag ti Diyos, umawag kiniapo Diyos, ti Diyos na ta, dinggan na, ti Diyos na ta, sumbatan na, daito'y ataw nga dumaw-dawat kinkuana. Iti versikulo 4, iti dahi timbat na nga libro, of 27, kuna na, pudno, adagiti bibig ko, di lang ito mangisao ti kinakilo, uray ti dila, dinto maikaglis iti alila. Ayayatan agabsat iba't pakita na dito'y ti kasasad ti maysa nga tao nga adda kinkuana ti Diyos ang ayatagay ti pagayatan ti Diyos iti biyag na nga idi umawag iti Diyos at na dagiti gagduma at tao maadda iti dingana at katawaan na uyawan na kat kunkunada addan iti kasta ang kasasad mo apay nga napudno nga ti Diyos apay nga kasta iti makita ang kasasad ti bukod asalunan ko. Dito'y kakapsat simumbad ti hugkat tinunana pudno adagiti bibig ko di lang to mangisao ti kinakilo uray tigilak dinto mangibalikas iti alila. Ayat na nasawan kakapsat ti dagayon ti tao magserserbi iti Apo ti Diyos adda kinkuana kat iti tiyempo nga agdaydayaw kat iti tiyempo nga agdawdawat tiyempo nga agkarkararan adu dagiti dumdumag nga saan da nga patyan tati kapuna ay ayatan nga kabsat makita na ijay kasasad dajay tao mauawag kinkuana kat isog na rason nga saan da apatyan dagiti dumdumag kinkumikita. Iso makinunati manurusuro tayo at tayo na sa nursunan tayo tibukod tayo mabagi. Iti unos itawan na panagtapos pudno kade nga ti Diyos agda para tayo. Pudno kade nga ti Diyos agda para tayo. Iso nga ti versikulo 6 kuna na iti kasto sa likod ko ta di kinalintag ko kadyak to palubusan ako manaw ti puso di nang tuong siyan bayad ti panagbiag ko. Kalapsat ti dagayan ti dingdingan ti maysa nga tao agsagsagapa iti panangipagaruddang at ti panagsagapa na isot rason nga panawan na liknikan na nga awagan iti Diyos na kasta ti panangipagarudd kagdag tao. Ako kita kinkuana kinumungay ngam tisumbat na kinunana sa likod ko ta iti kinalintid ko kadyak ko palubusan na pumanaw ti puso di jak binak ko umsyen bayad iti panagbiag ko. Ayatan nakapsat isugday ta ti tao nga agda kinkuana iti Diyos isu nga umawag kinkuana iti tiyempo nga umay iti raksa iti tiyempo nga umay iti riribok. Nakapsat kinagayon iti dahito yung alto. Adda tayo iti nga nani panagmudo itawan 2023. Mapantayon ti arigunos ti asidad ti sangbay
iti makunkuna nga 2024. Isod daytoy nga kapsat ti balikas, ti kapsat tayo akinunana, ti kinalindag kin kinadarnaw sa libat mata. Manipod iti kadak, iti daytoy abyan, iti daytoy radaw, kakapsat iti gayon. Anyaman, iti sagot tayo, nga ipaay, iti ako. No dagitoy, nagduduma, nga kulur, iti sila. Nga sagot, kakapsat tayo, tapnon, umintas, kaglawlaw ang makita. Kakapsat iti gayon, sapay, dati kinakasab, di kinatao tayo, kas nakumamay, tayo panangisado, dahil jay kinatarnaw, iti ayat tayo, dahil Diyos pinatid tayo, kat saan tayo kumanga pagpanawa, dahil ta at kinalindan, nga gingkana, nga umay, nga apo tayo, nga Isus. Iti versikulo 29, so, biyan tayo, titikso tayo. Kapsat, yun ngayon. Una natin askoy, iti Proverbio, Kapitulo 1, versikulo 29. Una natin askoy, agsipod, taginura ka, di pagnakam mo, kat saan da a pinili, di panagbotay, kenhuwa. Kaya pun ti Diyos nga anda kinkuha na kinapakumbaba. Ti Diyos sinagutan gaputa iso ti karalag na dahil sirin anak Diyosa. Iso nga kunana kalapsat agsipon taginura na, di pangnakan. Kat saan da a pinili, di pa nagbudal, kinhuwa. Iso ti raso, nga nagiti tattao, ilitsimpo, nga sinumbatan ti Diyos, tilawat king tarigagay, dahil ko'y nakapsat na iso, yaari sulubon, kat sirig tinawag na. Dagiti tattao nakapsat, kinura na, ni sulubon. Inadaiwan na. Ngam tisungbat ni sulubon ko na na, agsipod ta kinura na, tipan nakamo. Kat saan da a pinili, nagbudal kinhuwa. Ay ayatan nakapsat nagiti tattao iti tiyempo nga panawan ti panangituray ti maysa nga ari iti maysa nga nasyon. Ado dagiti gimura iti na Diyosan abanag dati adda kuma nga pagarupenda nga ginawat iti ari na iti Diyos. Isukuma ti kinabakna, isukuma ti kinatindog ti panagdag. Ngan, kakapsat ti nagayam ti kinabagumbaba, nga panagpanpanunod tayo to'y nagtutubo. Ti dinawat na iso ti sirin, kat nagitang tao iso ti nang pataon, ti pananggura na kinkwana, ngam dito'y kakapsat ti nagayam. Ang makita tayo, mapanagnitan tayo, nga adda kinkwana, iti talgan, nga iso, ket tinakbiran na, dahil intad, asagot ti Diyos, asirin, tati kapuna, ay ayagan nakapsat ti Diyos insuro na, nagiti amin a solusyon, asumagpay a problema, iti nasyon nga ili, nga pagturayan na. Iti na ito yung magnaldaw, nakapsat pinagayin. Patikmay, nga di problema sa mangbay, iti biyag, ti may isang anak ti Diyos. Saan mo maliklikan dayta? Umay ti pananggura ka, umay ti panangpadpalakas ka,
umay isaan na apanamati kinkwana ngam nun sulumon kat napalinan na ay kimapanag kat sinumbatan na kat kinunana kadakwada kat saan na apinili di panagbutan kinhiuba no di kat tipinili da day jay pananggura da iti tao nga adda nga agbutan kinhiuba iti day tuimat kaldaw ay ayatan nakapsat kuda duma kasyan iti kasasad tayo nga nagbalinen nga namati asumursurot ti Diyos kapag sirserbihan tayo kagura na tayo at kagawaan na tayo ngam agyaman tayo ay ayatan nakapsat tati pinili tayo dayjay panagputin tayo iti Diyos nga iso ingtod tayo asagot malipod kinkwana ket sabay ay ayatan nakapsat nga intay inton timpo nga intayuli ko na dahil tuwing katawan umilbilig pa'y iti pamati kin panagserbi tayo iti Diyos nga uray ano dagiti problema asimbang pa'y tindag tayo ngam agyaman tayo ti Diyos impay na iti balgiti dagiti ang anak na nga agtalinaan kinkwana iti libro iti Josue adda mabasa dito'y kakapsat akasdoy iti gulanan libro iti Josue kapitulo 24 una natin asdoy versikulo 15 ket nudakas ti panangipagarupyo iti panagserbi kini Huba agpili kayo ita ngal daw no siya sino ti pagserbihan yon to no kiti dagiti Diyos na pagserbihan dagiti amayo idi andada itabalasir tikarayan wano dagiti ni Diyos dagiti amuryo iti dagada apag pagtainan tayo ngan unang Diyos ngan siya kintibalay ko agserbikan ko kidiyuba kaabsat ilagayan ti maysa nga ministro ti Diyos na isunod ti makdal iti sangwanan dagitata kat nagsaludsod kat kunana siya sino ipagserbihan niyo apay nakaskoy ti saludsod Josue nakapsa kuraan na Josue iti kinaimbag babaan kadagiti aramid na iti panagserbina kinhiuba kat nagsaludsod kadakwada no dakas ti panay pagarupyo ti agserbi iti Dios da ayunay anya ti pagserbihan nyo dagiti kadit ti Diyosen dagiti amayo wano dagiti ti Diyosen ijay palasew iti kayan ngam ibagak kada kayo kunang Josue anatulad anagtakdan siyang kinti pamilya agserbi kami kinhiuba iti na ito'y kaldaw ay ayatan nakapsatakkan iti kayat nga asawan kinisuro sa iti abanag abalikas isang ati versikulo 16 ko na kat tiili si mungkat kat kinunada adayo kada kami adi kami kuma adayo kada kami naityan mi kumani huba tapno agserbi kami kadagiti sabsabali ani Diyos manay dayaw ti Apo kakabsat tayo tinagkar na sumpat ti maysa kadagiti ministro ni Apo Diyos kay Josue simbong bat nagdataw nga gendag manipod ti dayta nga lugar ket kinunana adayo nga mapasama nga saan kami nga di agserbi ti Diyos na isunihuba isu nga ni Josue ay ayatan nakabsat naragsakan dahil ito'y balikas timagkar ti pambati na kadagiti taptaw manipod ti dayta nga lugar
agdada anak kalinaan anamate na intuloy na uray pay dagiti bumura anak wada ngam tinakdiran da nga isuda ket agserbida dayday Dios asibidya nga iso nga imbaga Dios iti versikulo 17 ko na tani hiuba atus tayo iso tinangaon kada tayo kin kada kita matayo manipod ti dagati ikaw nanipod ti balay ti pannakalipan iso nga iti imatang ni nagaramid kadagiti dadakkel apakilasinan kin nang salaknit kada kami iti amin adalang iso anak naknaami kin kadagiti ilili isuda alinasakmi ti panagbasat dagiti tattao nga naadipan iti sinong dagiti Diyos dito'y nga nakita na iti milagro nga inaramid ti Diyos manipod kalakwanan nga isultay ka tin patalgad Diyos mi ayayadan na kapsat ngayon baga na kalakwada nga naimatangan da ti milagro babaon ti panagbalasyon da itinalawa na danong kin kastamat ti milagro nga itad ti Diyos ili tiyempong agbisinda nga nagkapu itay langit kin kastamat ti danong nga napait nagbalin ang samit ayat na nasawan ay ayatan na kapsat isod daytoy ti bunga dayjay panagtuloy da ang nagserbi kinihuba iso nga iti daytoy nga daw ay ayatan na kapsat ti kasasad ti panagbiag ti mamati no hindi kat ano na ti problema simbangay uray mat kadagitoy panawal adumat pagbasakan tayo ng madaydayaw ti Diyos adda akan kanayon nga sumabsubaybay iti tumultulong kabayatan iti pannagnatayo iti daytoy abiyag. Versikulo 22 iti daytoy nakalibro kunana kat Diyos wi kinunana iti ili da kayo dagiti makasaksi amay busor kada kayo matlayan ada kayo piniliyo ada kayo ni Yuba nga isu di pagserbian yo kat isuda kinunada da kami dagiti makasaksi insumple kuswing kat kinunada kalakwada da kayo tipudlo ang makasaksi kabuta nakita yo dahil ibagbagat kada kayo nga Diyos na pagserserbian kayo. Isu nga simbungbat kada tao kakapsat pudno nga naimatangan mi hayat nga masawan kakapsat tinalayon hasta kumamat iti sungbat tayo iti tiyempo nga umay dagiti adu amang ngag tayo may pagpang iti kasasad iti sumurot na agserbe kin yuba nga isu apatyen tayo amang isalakan isungpat tayo ayagan na kapsat adon dagiti pasamak at testimonyo tayo anaimbag kay nagamitan ti Apo naging ganay ni manipod ini naging ganay ta ti Diyos isut ng tarabay isu at datayo pailay asibigyan kin nasarunat kin ang serserbe iti Apo. Iti versikulo 30, subyan tayo, iti teksto tayo, kakapsa. Ijay, libro ti Proverbio, kastoy ti mabasa magdai. Unana, versikulo 30, unana. Nagmadida. Iti pangmagbaga. Linais da amin apa ng tugbar. Kaapsat kid kagaya. Ti Sunday school teacher tayo. Tugnaran na iti panangibagala.
nga pag-iso nga aramidon tayo. Isu nga isuro na nga isugday ito'y tirason kakabsat pinagayin nga ado dagiti tao nga inton maibaga dagiti aramid na nga saan amayan nato kas may siya nagserserbi kin Apo Diyos kay bagibaga isang kaguhan na kakabsat kay Gayen iti libro iti Isayas at nababasa akasuro para sin tayo nga basaan kakabsat kay Gayen iti libro iti Isayas kapitulo 6 versikulo 8 kasuro kahit nangyagkaw titimag ti Apo akinunana asino ti baon kuntaw kin asino ti mapang agapo kada tayo idin kinunag at tuya ibaon ayatan agapsa idi tugtugmaran dagiti tattao ti pagbaga ti maysa kadagitadipen ti Dios babaan iti makita na nga saan nga pag-isungar aramiden dagitan tao adda ti maysa kadagiti tao igay nga ministro ni Apo Dios kay isun Isayas ket na ti problema nga may datag karagdag tao no siya sino ti may baon awan ti mayat ay ayatan na kapsa ngam kapo ti maysa kadagiti adaan ti tured nga tutubo ng ngagna nga iso ni Isayas no siya sino iti baon ti Dios nga mamituloy ang mamibaga itinalpasan kay rugi dagiti amada simmungbat ket kinunana agtuya iwauna ayagan agapsa ditoy ti mangipakita ken mangipanagnet nga gayam no ti maysa nga tao ket adda kinkuana iti ginawat na adakkel a responsibilidad uray is-isulan kadagiti manung marugwen nga tattao nga kasangsamo dagiti ad-adipen ti Dios maray dayaw iti Apo kakabsa ti maysa kadagdag tutubong nga ni Isayas kunana siya Apo iti baon mo isu nga din na siguro loy bigyan mo na kat isu kinunanain ka kat ibagam kadagitoy atata pudno amang nagyo ngam di kayo maawatan kat pudno amagi kayo ngam di kayo mainasi dahil ito'y isumpat nakapsat ti Diyos iti sumpat ti tao nga nangawat iti injaya ti Diyos nga namidan na kat kinunana uray ng Diyo sa anyo manawatan uray nakita yo sa anyo uray nakita yo uray na pudno nakita yo ngam di kayo mailasip uray nakita na ngam saan da nga nailasip nga daigay bayam ag sansaludsod nga agberdirot ko sinuti may baon awan sa balay kung saan nanihiuba ngam nagigang tao sa angda nga nailasip nga daigay ang timtimag kat isuki Diyos ang pagsersergan na isang kapuna kagayon kin kakadwa kakabsat na isong agserserbi niya po Diyos sabay kada kayo kuna ang mamati kadagitoy nga aldag basta na imba isunday na titimot ti Diyos nga kayat na nga ipanglag ipakita ka na tayo kat may satay kuma nga agbalin na kas Isayas
nga maawatan tayo, kinmailasin tayo, dayday nanggag tayo, nga umaw-awag, nga isuki Diyos, nga agkun-kuna, nga datayo, dagiti tao, nga mapang, nga agtuloy, ang mga ibaga, kadagiti sa sao ni ako Diyos. Iti proverbio, subyan tayo, titiksto tayo, kakapsat. Iti proverbio, kapitulo 1, versikulo 33, kasto iti babasa. Kakapsat, kinirayan. Proverbio, kapitulo 1, versikulo 33. Di babasa, kastoy kakapsat. 33 ko na. Ngam, siya sino man ang ipangag kanya, agtalinaan to asinatalgay, kat sinatalnan to, nga awan tibutin na idinakos. Kakabsat, kin kakadwa. Ijay piskong ada na buya, na ijay may sa tao, hindi magmagna, ijay kabakiran. Sumungan, pinagadungan yun. Kinaramit na saan nga nagputag. Sinaan mo na, nagidel yun. Kaya, dito'y ang nakakita na nakapsat pinagayon. Tinaramid ti Diyos ang milagro. Dagitil nyo, isuda, itinagpugan. Isu nga pag-isu. Dito ko na natin askod. Iti uno, Proverbio kapitulo, versikulo 30, ngam ti siya sino man ang mga ipangag kanya, agtalinawid ito asitatalgay. Kaya, sitatalnan to, nga awan iputin na itinakas. Isungay nila ito'y ngaldaw, ay ayatan ang kapsat. Iti panansamo tayo ta rinunos kitawan 2023. Marami pa mga kapatid, agumay, dagiti umay, nga pagsubok, ipasama. Agumay, dagiti bangwana, ngayon tayo, nasapin. Takadwan na kakapsat tinagayan. Ngano anda tayo, iti mag-uni, ngaldaw, iti tawan, napagpidyagan tayo. Umad alumay, nagiti problema asumang bay, iti panagbiyak tayo. Yung magyaman tayo, kakapsat tinagayan. Kinuna, ni Masir Pasulumon, ti tao nga agtalinaan, anang ipanag, manipod, iti Diyos, at dakin kwa na titalgay, kat awan to ti panagputin na, nga uray, umay, iti datis, inkwa na. Isungag yamang tayo, kakabsat, pinagayan, tinayto ingal daw, taado, nagito awak iti Diyos, ngam sa almod, amayan nato, iti kasasaat, aramid ka. Adumat ti gumura, manipod iti Diyos, nagserserbi kinkuana, apay sa anda amaawatan. Adumat ti manglais, na nagitataw magdalilay, anya ti rason kakapsat, ngamin sa anda apaylasin. Iti na ito'y ngaldaw, agyaman tayo, nainigkan na tayo, iti espiritu di panakailasin. Kat anda tayo, pailain, nagtultuloy, nagserbi, hilwana. Iapon, kumang bendisyon, isauna, iti na ito'y ngaldaw.